Mae Ynys Môn yn ôl un gohebydd teithio wedi cael ei phenodi fel y lle mwyaf dyniadol I ymweld ag o eleni. Mae'n siŵr bod yr holl sôn am gysylltiadau brenhinol y tywysog William ar ardal yr rhan o'r apel, ond mae'r ynys yn atyniad yn ddi hun ac yn denu 1,5 miliwn o dwristiaid yn blynyddol. Mae yma 5 cwrs golff o safon uchel yn ogystal â thraethau godidog a llwybr arfordirol o gwmpas 125 milltir o forlun yr ynys. Mae hefyd yn atyniadol I ffermwyr eraill gyda llawer o fugeiliad yr ucheldir yn rhentu tir yma ar gyfer cadw stoc dros y gaea a'r haf. Da ni eisiau wedi clywed am Fôn fel mam Cymru. A dyna'r argraff oedd gyda I dweud y gwir ohoni. Am ryw le yn llawn o wartheg godro a chaea mawr o gnyda tir ar. Ond mae yna bobl rhyw fath a fi yna fyd, bobl sydd yn cadw defed a gwartheg. A dyna lle dwi'n mynd ar hyn o bryd, I gwrdd â un ohonyn nhw. Yng nghornel bella Sir Fôn, ym mhentre mynydd Mechell, nepell o bwerdi niwclear y Wylfa, mae cartre Elfed Hughes a'i wraig Gwen a'r 3 o feibion. Ran fwyaf o'r flwyddyn, adeiladwr ydi Elfed yn gweithio I fusnes teuluol J. Parry a Hughes, sefydlwyd gan ei daid. Ond mae'n neilltuo 3 mis o'r flwyddyn I ganolbwyntio ar y ffarm adeg yr wyna. Mae Elfed yn cadw 900 o ddefed ac wedi geni tua 1,700 o wyn eleni sydd yn gyfartaled arbennig o dda ac yn adlewyrchu'r gofal mae o'n ei ddangos am I anifeiliad. Gwynno! Mae yna wyn cryfiau efo nhw. Mae wyn... Ios! Gondoes dda! Gwynno! Be fydd pwysa'r wyn mae Elfed pan fydd o'n mynd I ffwrdd diwedd mis? O, 21. Sal allan yn 21 kilo? Wel, fe'n tre average o gwmpas 21. A lle maen nhw'n mynd genoch chi ta? Mark Fitton sy'n cael hanner o nefwyn nhw. A wedyn, ddaw'r prynwr i'r fiardd? Eitha ffonio fi ofyn am 200-300 o wyn. Ar nos, fydd eisiau byn borad eich hun. Ie. Pa fath o ddefed ydy'r rhain? Suffolk Mule di hein. Wedyn, da chi magu nhw'ch hun neu da chi'n I brynu nhw? Prynu nhw ar ffarm yn Llundain bob blwyddyn. Argofawr dyn ni? Ie. Yr un lle esblynyddol? Esblynyddol, ie. Ie. A mae'n amlwg bod nhw'n dod o le da. Un diwrnod fe'n gymryd wedyn I ffwrdd yna, I fynd I brynu de. A mae hynny achos y gwaith adeiladu hefyd mewn ffordd, ie? Dwi'n mynd I sales ydyn I chwilio am ddefyd. Dwi'n gwybod mae'r ddynas di ffonio fi. A mi aina I brynu 203 o ddefaid mewn ffordd. Da, mae yna wych yndi. Yndi, a mae un lle, mae lai o risg efo helbylon, dydi. Ydy, siwr iawn. Mae'n cadw nhw mewn lle da, pob ai ffordd I de. Cadw nhw'n golwg dan nhw, dyma nhw werth lot I chael. A dyn dwi'n mynd I brynu defaid I lle nhw. Nodol. Pob ai ffordd I de. Ie, gwych. Mae Elfed yn ffermio bron I 600 erw, ac yn ogystal â'r defad, mae o hefyd yn prynu gwartheg i'w pesgu. Dydy hanes y gwartheg yma effrod I gyd, ie? Effrod I gyd, effrod o'i gadw fi o fe hyd. Mae'n ratach I ffyrnu fi di. Ydy, wrth gwrs, ydy. Oedden, da chi'n cael pleser, mae'n amlwg o gystadlu efo'r gwartheg, ydy? Chi wedi gwneud dda iawn o ffair ni dall? O, ges I fystach tryma na. Ges I well hwyl yn gyrwan efo, ges I reserve champion o fanno. Ie, dwi'n trio bob blwyddyn, dwi'n meddwl bod hi'n cael hwyd dda, Mae rhaid trio by. Mae'n ddechrau eisiau bydd o'n ifanc trio bydd o'n 15, a dwi wedi trio byth. Dwi'n wedi cael rhyw lwyddiant mawr iawn, ond dwi'n cael lot o blesar. Hwyl fwy na dim, dydy gwir. Ie. Dwi'n iawn I fi ddweud bod chi mewn ffordd wedi llwyddo yn eithriadol ar yr ochr ffarmio. Be di'ch uchelgeision chi rwan ar gyfer y dyfodol, tybed? Dwi'n bod, ydw wedi chwyddo dwi'n bod I gweithio chi. Dwi'n trio ngora. Dwi wedi mynd I gael mawr, dwi'n eisiau ddim mynd dim mwy. Dwi'n mynd yn hynach ac yn wylach beth. Mae'n siŵr bod fi'n teimlo dyn wedi chwyddo I beth o'n eisiau gwneud chi. A lawr ac di o hyn ymlaen, dwi'n siŵr. Swn i'n feddwl. A cwestiwn cyffredinol ynddo, pa mor bwysig ydy bod yn Sir Fôn I chi? Dwi'n meddwl bod yna, os yma sgyn I pasi, os yna bod yn fel dir da, a anifeiliad da yn gwmpas I, dwi'n meddwl bod yna ddim preference am Sir Fôn. Jyst bod fi wedi bod yng ngeni fy yma. Sa well fi'n sy'n Gaernarfon, sy'n ni? Yna fwy o garantiol a wari gael am yno. Mae
Dwi'n siŵr sy'n well fi fanno. Ie. Ne, Ben Llun, gan rhywun fel la. Na chi, wel Elfed, lle bynnag ydych chi, dwi'n siŵr byddech chi wedi llwyddo, ydych chi wedi llwyddo fan hyn yn sicr. Diolch fawr iawn i chi am y croeso yma. Diolch i chi am ddod.